Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nuyttan kaxsi kataataltantu bukkuyu firuk ciid mubaarak. Lakala dagi masxasa. Baaruh Ab Ismaaciil Cumar Geelle Ciid al Adxaa balbala makaftal geytimah yammara gaba dagiina le cayda yani rubeh yanna xattu keni tabsin Ciid al Adxaa inatan bandaralka yakiina rakake yalinkikin ka faa'iideystenima farxad luk. Suuriyah rasuulu Islaamiga caasinimu gacisah tangaad Raqca magaalala sugtey yacinimkini warsaanama macarle tanna candey Kurduke Carabaya tingide. Dagadi fakutu yarsi dagu balbala makafta sacla fuxad kaka geytima balbala shibci dooriti mas'uuleni lihi ana mukurayah yankamisi balbala makafta Sacuudi madabala baaruh Ab Ismaaciil Cumar Geelle cayda ke gaba dagiina le budah marih daylo horube ciddi sara miklina. Eddetu xudirema balbala makaftaha Abba Cabdillaahi Caynaana Yuusuf Xasan Nuuxu balbala makaftaha faka miklis aduyta yana Mahdi Muumin Cabdi Nuur Warsama Miirey Cabbaas Jaamac ke erbebe xizbih madabay balbala makaftala geytimaha Sacuudi ke kaalih taamitaatan mango Sacuudi kinilitenime Ciid al Adxaa cunda urriy sinni ficimaha data yafrixin faydihi cusba sara kengide takke kini kenihin baaheni yaxeniheeninimi balbala makafta baaruh Abba Micimo Abduh kulli wacdina fadhi mitaxat waraxata keni hayyihi kini giyaanah yaninimi yatutiyakah dunaya sukoteni nabamurufo kini cidde iyaanama. Tokkili tamac faydaka ella xabulu balbala makaftaha Sacuudi kinni idagusnimi usunil kaxsenim aabinu. Asa kuni baaruh Abba caydida ke tu sinnih yammarah yaxeh yanduyehi maxutnanna xarrakkeli woysani baaruh Abbaha kadda gadda gaxisna. Asa ku balbala maraha abe wayyehe malini baaruh Abba. Carwa giradda gedde mara carwe yaxeh way garik nek makatinna urih yaanan kaadu ur ciidi sin ciidseyo nekiye. Alxamdulillaha yitoobukoy woy sarraanahay balbala marawu balbala mari asa kuna nummah kulli wacdina itte abbideh yammaray kulli mittallu kabah yammara kinni. Abari ligitinam koomin balbalay abri maci baray abri ciidi ciidul adxa baray kah geytinama baaruh Abba balbalah caydida habih yan xato akkel kah geytinamay nanu eri nekke kinkih nanu sukonsey kaqtiyetani baaruh Abba kadda gadda gaxisna kay budah inah gadda gaxisna kulli wacdini baaruh Abba balbalah abah yan xato ni baaruh Abba yalli gerirgerehi gadda gadda kaa gaxisnahay macinal tekke. Ni baaruh Abbawa abri mici baday abri yallih garunnaba ayroy asa ku lucumi cayro tasnih abri mici bar ciddi baray كل عام وأنت بخير kukinnah. Asa ku balbala koominiki balbala shicbihi rubtehtan amaanata elle rubtehtan birizande koomin balbala waabari nee gudduse carmicu gudduse akiminna elle caydida ke kah baheni kulli koonse xaagid woo sara kah rube maraha lerruh gabaak yaxeni leenaani ka sugte woo amaanat geynih kukinnahay. جزاك الله خير يا مسؤول برزان kukinnah. Khadra Maxmuud Xaydi baaruh inay iskaadu xaagidirrat matanay inaanih tafikkire inaanih kee dhaylohu bara elco tafikkire naadhige niinay kaadu rubtehtan amaanata nee gufehi كل عام وأنتم بخير sinikinnah. Ni baaruh Abbawa جزاك الله خير balbala shicbi kaadu ku kulli wacdi carmicu koomini lammaray say marala koonse kaarte yanahay koonse kaarte dumaak soololtani taaminah koominili yalli caafat koyxay. شكرا جزاك الله خير. Ciid al Adxa cafayda carmicu kinni ini rasul tekkemi yituh kaadu inayta mandarke rakakaytel inkihi carmicu kinni tekkema. Tonna luku cundaaniti walli taka ciddi kasuna kinni akahay yuceni tamakkil kah ubullu haytan innahay maggo hutelat fanna kinni igirenimi yituh kaadu ittaluku walli taka cashaha kinni magaala lutel fanna yucenima. Tamakkilekah tablen innaha cundaanayti maggo arxa gereenihi Ciid al-Adxa cafaydaha rinaytamman darakaadu nabam kinne bilisenih cafayditinema. Gabooti badal tay bullike tay sabbihi madaba isaddal ille ciddi kassoona carmacoh kinne abeenema. Tama cafaydaya Rasuul maggum gad aba mari akah yemiiteh yani kinne yengelenih abeenema. Tama cafaydaayituh Jantaalondeye doolat abbaha horal muggaciseheenih yanin guruuboyituh kala maggo mara kinne gadabeenite kinne tama cafaydaat tengelemi kassoona massaha baaroh ayyunti badal tay bullike tay sabbili ankacisaka assileleca kinne diineenema. Islam baaroora kulli baarulka tikkinna hinaytamman daralla tikke haddarraka kaytil Ciid al-Adxa cafayta carmacoh kinne ka cafayditenem inkitinumman darih ayyunti micwaya ka ciddi salaata elle abanna boorafan haysiteeni cundukaddih labuksayih inki haraxal sugentu kilille sugteh tanimma dakil magaala Abba Maxamed Sheeko kefayata masuuliini subxi salaata sinama absisema Sheek Xuseen Cabbaas kinne. الله أكبر، الله Ini kul selingaata kinne gaciseh tanimma socolti tokkilabtitanna yabal. Ciiddi cafaydaha Association Turki laxbo sanota inkih aw adhigeemihi, lixa sanat nanno neh axato anna tanxato neh bahaanamay. Ciddi salaat 6 li habenik lakala magaalah habbah Burah fan kinni hacciteenih yineenimi préfet kay fanna gemiteh tanna cibinah Calim Cingarayu kinni cabbeh yeenimi tukkeli. Inkittinum bandaral mas'uuliyat elli hah yammaray rakakay miglisi haadoytiti agat miglisih suculti tunnaha eglali suculti manku mara kinni kah garayemi kah ammayeenih yeeninna. Ciddi ziyaara inkih sitta ziyaarenik gammadala af dhugu kinni 6 li habenih yeenimi tuuk lakala ciddi cafaytaha tahniyat farmu kinni tatruseenih yeeninimi. Rasu kulli mandaral akah tekkennaha Ciidal Adxa cafayda Carmacu kinni cayyum mandaral kaadu abeenim. Toh kaadu saaku 6 lihi ciddi salaatih boora agirakka kinnihi toh cusba sartannahay sittihinihi tukkel. Geytimak sugtemi cayyum mas'uulinki shicbi kinni. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إياك نعبد، صراط الذين. الله أكبر. المباركة يفرح بها الطائعون. Tohu gammadala ciddi salaat 6 liha abeenik lakala cayyu préfet Burah fanna kinni haysteenim tama ayyunti toh kaadu elleemeteenih yanin arxala cayyu abbah yan Xasan Daabali Carmaceh yan garayu kinni ekkeenih abim ciddi ziyaaraha. Xukuumat adoytiti, toy sarra, kah kulli rakakay yallenih yan kaaduna, rakakay abbubti, rakakay mala awlaytitey, inkihi ika taysisiki ciid mubaarak arxi, ummatta muslimiin ummattay, kaaduna nitobukoyu asaakuna, xajji tanih tanih kaaduna, xajji sinine macay arxi, kaaduna inni iriggi hamke, woy sarra kaaduna idaleenay, kaaduna yahli taka ciid mubaarak arxi. Kiwal ciidik nahar sayro kinnuku rasul kulli keliya ayyunti cusba sarat gaxe inkih ciddi salat laban boora ciddi salatah gereni inkih 6 li kinnitu boorala ciddi salatah misuwenih yeeninima. Cali Sabix ayyunti cunduka dhilla bukko say jaamac Nuur dhicsita masgidi kubdini ciddi salataha ya elle sugtem casajog magaalah habba Maxammad Waabari Casubi Cali Sabix baraha yani taamam malaaka Xasan Idriis Samire. Ciid elle yobuke magaala fanna beh rakakay miglisih abba Cumar Axmad Wacays agat miglisih haadoyta yan Cumar Wacays kinni. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله حمد الأمن والأمان وعلى سائر بلاد المسلمين أجمعين. اللهم ارض عنا. Cali Sabiix, Prefee Maxammad Waabarih Casowe Burafan kinneh ectenih yaninimi Prefee tameeteh tanna cibinah garayeh tugika kurca kinni sittalih raginih yaninimi tukilfayta Sacuudi keddi tuxdureh kay fantemeetem ziyaarah tamam Malaaq Xasan Idriis Samirrey, rakaakay miglisih Abba Cumar Axmad Cali Sabiix, tanna agat miglisih adoytiti makaabanke mas'uuliyat le yammari inkih elle sugeh tunnah. Rasullu diineh caqiida gabat leh tanna Sacuudi xaafat idoolay mangu mara kinni tameeteh tanimi tukil carmic garayu kinni keneh abbemi tuhka madala kurca sittalih raginik lakkala magaalal carmic cafayda cunduku cundaneyti inkih cesbasrat gaxaka digre ella baanah yanin aru xafan kinni ectenih yaninimi ella xabbuh Maxammad Cummad Cabbaas ya Prefeek naharseh giila saclah yani kinni ciddi cafaydah ziyaara tatruseh tanimi sukabeh yayaaba sikalli abbennu. Daltoy caalamay gabuuti islaamay caalam inkihi adxemihi ciid mubaarak. Lamme haytuhu asaaku akkeli nibaadholu ciidi asaaku elle xusaanah yanin keli tokkel nibaadho asaaku islaam baadhohu caagittaamaha yalli ellaninnanih baadholu inkihi yalli wagari baaha dabursittoh nibaadho yalli wagari diggeneha lammaha ka islaam dhayloh kaadu kaddi kaddi Palestiini kaddi kaddi Birmaanal asaaku biyaaktah yammari toomari yalli ken cikah nunu kaadu dooca keni habnaamah caaginna. Ciddi cafaydaha taamam Malaaq Xasan Idriis Samri dhaagusnihi usugnel gaxsima. Malaaq tamakkil abih yan yaabala fiiruku tama ayruh cafayda kaadu badhaadhinnuy bisuh marxuy caafiyat baadhuh abbaake kay buraha inaytah caagitah kinni iyyimi tama cafayda kenil tama caye kinni iyyimi tuhuk lakkala casajoogke binajoog geytimah yan mara akke inkihi tama cafayda kenil tamcem kinni keneh caagitamaye rasi ayyuntaye kay buraha marha inkihi tama ayru kenil tama cay kinni iyyim islaama dhaylu inkih elle aninnanih rikela. Ciidal Adxa cafayda Rasul akah tekkinnaha cadu furdah ayyunti kaadu sinni magaalille carmacu kinni gersenima. Tagorri rakaakayala kaadu saaku baaru maaxissih tanna wacdi wacla salat wacla atufih tanna wacdi ciiddi salaatah kaadu boora fanna kinni akah haysitenimiye toh kaadu tagorri mas'uulen edde anukko kinnihi elle suktem toh kaadu tagorri Prefeeye tohukkala maggu mara kinni edde tengeleme tagorri Sacuudi fuuxatkaka anukko. بسم الله الرحمن، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ciddi salaata sittali habenik nakal magaalaha abbah Burafan kinni gerenim ciddi ziyaaraha ellemetin raxalele sugah Prefee yan Xabiib Jiilaani carmici garayu keneh abeh tuhuk lakkala sittali inkiya raxalla gabutu yani kurca kinni dhagenih yaninimiya tokkeka Turkiyaka ONG Turkiya dhecsitah tanna dhisu bahteh tanna marwuyo ayyuntay gabadagiinale kaaduna yasammih Ciidal Adxa yasgutenin kiteh baahini nabam kinni tokkila yosokotenim tagorri mariya rakaakay miglisi abbagaki imsitali abbennu. Kaddas hay raxinu Turkiyannahay micehimey wahoo kay susuk yayseni Croissant Rouge takkay, société civile takkay, bayac mushtari mari takkay, Jabuuti fan yamaateni, xusuusan kaadu tagorri fan yamaatenimihi caaditna. Axwaay kulli sanat Turki neh abba haytahay kursali gadda gaxisna. To wacdi kulli sanatay affara booli reyta laxneh baahana baxra booli faami kurruha wacdinay. Toh inkihi neeke Turkiya gouvernement lehtan calaaqatay der waqtik tagorri kaaduna Turkiyalluk kadda fantarawulluk sugee, adaga caddolluk sugee, maggoomulluk sugee. To wacdina kullu wacdinay gaba boolalih yammari tucna maqan baala. Amma himi asaakunay budarim marakay kadda ruftukin allele. Cartara kaakayyih ayyunti subxi maaca ciddi salate 24 kinni haystenimi ello sugtemma Carta préfet Cartara kaakay mas'uuliyat le marake Carta shicbinkih dengele tukkeni subxi baaru maaxisetan wacdina ciddi salate 24 mango marakenni 2023 gerenih yenenimi carmaquk kinni salata beni seni 4 urbeni. إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله. Ilaahu naga dheere. Tacaala. Iskaashiga diinta, afkaarta midaysan. Ciddi ziyaaraha Carta mas'uulena kaadu inkihi magaalaha abbaha 4 kinni haycitenimi tukkel kaadu Carta préfet-hi ciddi ziyaaraha kaha maggo cibina kinni akah temetemi tukkel kaadu Carta préfet silcaraka tamakkelkah ubullu haytanina carmaqih yan garayyu kinni kenih abim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube koy laani naani kele muslimiin dayluku ciid siin liya maca keen garxe, ciid me ciid siin liya ka keen garxe. Cirfal ya maratakka xaajil ya mara lasaaku ciid ya maca keen garxe muslimiin dayluinkihi. Yina haruba yina xaajil tana ciid kul ya maca tit garxe yalli mucukin bah yarxe. Baaru habba xukumad mirax Ismaacil Cumar Gelle ruba kay buraynata Khadar Maxamuud Xaydi. Inki gouvernement inki ruba ciid siin liya maca keen garxe YouTube ku yabba yina inki ruba. Carta shicbig inki ciid siin liya maca keen garxe muslimiin daylu laani naani keli. Mici ciid yalli sinaba keen garxe yalli ciidig yalli ne sugsa keen garxe insha Allah. Ciid nin liya maca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid al-Adxa xafayda Salam Africa Bank dacwat al-Islam ma ducsita egalsita lih diwaanu zakat madbay balbala makaftal geeti macarwaka xararti marakida bagada badagina leh yamara barwaaqu cula subxi xadu miklakinni abeni ma tama xadu kaha abeni msini kar xugsuginina balbala makafta gabadagina le marake carwaka xararte sugtetan amara ya nasib lecsita xafata baaru habba carwaka ha ayixi tumariya amuh kinni gerenih yeninimi tukkel geetimah yammara yabbuta yakke xadu kinni miklenimi ya tu xaftala carwakak xarartih tanna maraka kadhihi gabadagina leh yana marakinni xultaha tanimi tukkel ciid al-adxaha cafaydah kinni tama mikla abenimi kah abenih yammari kenih abenimi kul saligada kinni kenih gaxsenimi ciid kinni yamcim kinni kenih caagitenimi. Rasi daaguka caalama daagu kinni elle e tabin numuy Carab keet kurdi fanala tengilih tan candeta waya, rakacam magaala marut kinni hayyihenimtuh Islam dawlat arsinim gacisih tan gaadile inki tanuk akak yayacun huy yaysih yan dhagah kigiyak sin tabsinu. Dawlat arsinim gacisih tan gaadile September 1 inikihi rakacam magaalaka ken yayecen. Rakacam magaalaya inay tamman daraha luk suggehenih yanini kinni Suuriyaha demokrasi xaylikenka keyecemituh FDS dhecsitah tan candeyi. Tengile Amerika awdirti luko abtah tan ceebi kinni hiyitu gaadili kinni ken teyecem. Musul magaalal kah luko sugen innaha ardik adda geddah tan gititte kinni tama magaalaka adda lehenimiye. Abbotan xayla inkih elle elonum tama magaalaye tukkeki kinni eractim abanam. Rakacam magaala elle geytimtam Suuriya aginnihi Tal Afar dhecsitah tan magaalaka kaadu utal sak 30 ketihi tama gaadile yeyecenih yenenihi tah kaadu nammi haytuh adda kinni tama gaadile macar luko elle tanih tan magaalake yacenih ken yaggilenim. Immaya urihi Islam dawlat arsinim gacisih tan gaadile magaalaka boolulo murutum gabatileh magaalaka inkih mawcinna rakacam magaalaka. Abri daagi amagditnik yaadi hadacaluk nankaxsemi kursali gaddagiyaay meci baraay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.